Ajak ibu to. Udah, udah déwa punika. Né jani gelah suba dadi wenara. Lan né jani pada barengin ngalih nak ento to, takonang ja. Kéné carané pang ia ngidang ngalih. Adep yén gelahné, adol gelahné. Orang wenara ané kuat itu jukung pradané. Nyén ja gelah nyadia lantas ngaturang ayah, dadi pragina, dadi penabuh gelah. Aduh, Ratu. Mangda nénten kasépan. Sané mangkin titiang pacang lunga mrika, ngumbar désa ngawarahang mangda ngadolang Ratu, mangda wénten sané numbas. Sira ja numbas bojog, tiang sing demen ada bojog. Boboin bojog, bojog modasi. Korupsi nang to. Wah, yan mula saja kéto, saja kena i déwané. Wah, di jalan-jalan. Adol gelahnya, gelah nganggo sang ini di segara. Saget wénten nak istri. Sareng panyeroan anu. Déwa Ratu. Mbok, nyén nyén, Mbok. Dadi jeg marasa-rasa ada wanarané ngaba suling. Mén sada gedé gati cara manusa, Mbok. Pih, sing tawang yang beli. Ratu, Ratu. Déwa Ratu. Pian begini saja tu. Nyén nyén yang bodoh ini. Déwa Ratu. Dia makin nakonan, dia makin nakonan. Raris panyeroané matakon sareng tutur. Om Swastiastu. Om Swastiastu, Déwa Ratu Beli Punta. Pih, Déwa Ratu Beli Punta iki nggih. Ya, né bo, saya né saudagar né lakar ngadepang bojog, nyak nyinjak bojog apa tusing? Pih, Déwa Ratu, yén masalah bojog ya nak sing demen. Ané demen nanging, ané demen cak sing jadel, né Gusti Ayu tiangé Raden Galuh demen kén bojog. Irika raris Raden Galuh matur ring ajinané. Aji Déwa Ratu Aji. Rasa demen tiang tekén wenarané. Tumbasang ya Aji, tumbasang ya Aji. Nané, yan suba kéto saja keneh déwané, né jani tiang gelah, né jani nundén cening. Nah, wara-wara, jemak di tumbas-tumbasané, tumbasé né bojogé. Pang sida ya nangkil ka puri. Ai, Ratu, yan sampun sakadi punika runtuh baos Ratu tiang sayuné. Nah, paman-paman nyak makejang, né jani jalan. Né jani jalan, kemu lantas ka segarané. Alih lantas bojogé. Drika raris bojogé girang. Ya, ada anak luh dini, nggih. Né gelah Dempu Awan né. Yé, dadi ada bojog lantas bisa ngomong manusa. Pih, ngomong jadma bisa ada to. Nyén ja bojog né. Eh, bojog. Tawang ci, né cang né lakar numbas ci, lakar ada daftar ka puri. Oh, kéto saja keneh déwané. Kéto saja keneh déwané. Nah, yan mula saja kéto keneh déwané. Da bayaha gelah, da bayaha. Né jani gelah lakar kemu ka purian, né ngaba suling. Gelah sing ja bisa nabuh kan, gelah bisa pasti ngigel. Oh, kéto. Oh, nah, yan kéto jalan lah, jani tangkil ngiring Ida Dané Galuh. Nah, lah jani bareng punta bareng. Kéwala né jani gelah lakar tangkil, bibi bareng, punta bareng. Ai, inggih tiang sareng. Ai, inggih tiang sareng, Ratu. Nah, né jani gelah tangkil jani ring Ida Setunan. Risampunan tangkil, rika raris wénten ajin Ida Radén Galuh. Nggih. Nggih. Dadi ngajak ramé mai, dadi ngajak dekil-dekil kéné. Raris matur Dempu Awan. Siap. Singgih Sang Naranata. Titiang mawastu Dempu Awan. Titiang mawit saking jagata, ngumbara tiang désa, kalawan ing paman bendéga, né madati punta. Niki sané ngiringin titiang. Oh, yén saja kéto keneh di déwané. Apa tetujon déwané mai ka puri? Tetujon titiangé mriki nénten ja sios. Titiang pacang ngaturang ngayah niki. Dados pragina, dados panabuh. Mapan kabisian tiangé wantah ring kesenian. Oh, yan mula saja kéto, saja keneh I Déwané. Nah, né jani bang gelah. I Déwa ngayah, dija ada karya. Pét sing ada karya. Gaénang gelah pang demen. Rika raris ajok-ajok bojogé. Sehingga yan sampun sakadi punika runtuh baos Cokor I Déwa. Sané mangkin titiang pacang ngaturang ngayah. Kéwala tiang ngiring niki Radén Galuh. Nggih. Kéto saja keneh I Déwa. Mula beneh I Déwa cening demen kén I Déwa. Mapan paraban bojog, yén demennya bojog, anggona pelalian. Inggih. Yan sampun kéto, durus Ratu malinggih ditu ring balé paseban. Kéto raris. Rajané punika nglinggihang singasana. Drika raris I Bojog sedeng girang ngasuling. Ditu raris panyeroanné. Pih, I Lembu Awang mangda kéné ngalih Radén Galuh, pih masa ibané bojog. Déwa Ratu yang ngeluh kén yang sing demen kén bojog. Apa buin bojog? Da ja bojog buaya kén sing demen. Sakal liu ada buaya darat kén jani. Tiga raris. Bojog Lembu Awang lantas nyautin. Bébé. Béh. Da pramada apin kaé bojog kéné, kaé bisa masih nyuling. Oh, bener bungut cai cara bujuh kéto ulian masuling. Oh, ulian masuling lantas lah. Déwa Ratu. Béh, saling nyai Radén Galuh demen jak waké. Kéto. Atur Lembu Awang. Raris sayan-sayan lami, sayan-sayan dudik. Buka palaksanané I Lembu Awang. Raris bani ngiman, bani ngelut Radén Galuh, kanti Radén Galuh ngobot, Déwa Ratu. Béh, jeg marasa-rasa béda sekat ada I Lembu Awang, kéto raos panyeroané. Dadi bani lantas temu ka balé pakolemané, Déwa Ratu sing ngelah lek gati I Lembu Awang. Jeg bengong, yang jeg bengong Déwa Ratu. Bibi, men kénkén. Da bibi sumanangsaya, né mula pakardin gelahé né jani. Maksud ciné, gelah nak demen kén Radén Galuh. Yah, Déwa Ratu. Marasa iba bojog demen kén anak luh, Déwa Ratu. Yén kéné lantas kénkén dija jamuné. Déwa Ratu tabé kulus lah segara pitu, Déwa Ratu. Bibi, mangkin. Ning pang sing kasékon. Radén Galuh éné nak suba ngobot, buin bedik kén gelah kar ngantén. Maksud cia, gelah kar ngantén ajak Radén Galuh, yén Déwa Ratu. Sing ngelah lek, sing ngelah kimud. Déh, Déwa Ratu né kéné-kéné bojog kén wan nampi. Nah, raris irika raris matangi Radén Galuh. Bibi, wénten napi niki, Bibi? Dadi ramia, ramé ditu di balé pakolemané. Dadi ada apa ditu, Bibi? Niki ya Ratu, I Lembu Awang jak ngaku-ngaku. Ngaku lantas masaré di balé pakoleman singgih Ratu. Déwa Ratu sakadi mobot Ratu mangkin. Ajak marasa béda bibi, Déwa Ratu jeg kelias-kelias basang tiangé Déwa Ratu bibi, jeg béda asané. Minab mobot saja gelah bibi. Kéwala kénkénang carané matur ring Ida Aji. Raris rika sareng kedék, pakrékék kedék I Lembu Awang. Irika raris I Bojogé sadek kendel. Raris ngatur panekané ibunda. Singgih Ratu, Ratu Lembu Awang. Wénten napi niki Ratu? Dados Ratu Ica. Yé, amat. Né, né, né. Radén Galuh né bemobot dari paman. Saget dini lantas panumayané gelah sida lantas dadi manusa mawali. Inggih Ratu, tiang sampun sakadi punika ngiring tangkilin Ida Déwa Agung Lingsir, pang sing kasépan ngiring tangkil. Jalan jani tangkil Ida Aji. Pang sing kasép kakung adi. Déwa Ratu. Saja jani bojog nepu awang demen ngajak Radén Galuh. Pih, yén kini sing selepel tiang Ratu. Kéto raos panyeroané. Jadi keraris Radén Galuh tangkil ring linggih ajengané. Aji, marasa béda saja tiang Aji. Apa mawinan? Mapan tiang sampun bobot. Sakéwanten tiang nenunin sira ngawi bobot niki Aji. Raris wénten cuaca nepu awang kén bibi panyeroan kéngkén kadén. Tiang sing kenal anake Aji. Jani, né jani Aji niwakang. Mai kaukin nepu awang pang sing kasépan. Raris makecos nepu awang tangkil ring linggih Ida Sang Ratu. Singgih Sang Naranata, titiang puniki wantah I Dempu Awang. Titiang tangkil sané mangkin boya nénten tios pacang ngaturang ajah. Hip, né malu. Dong boya Dempu Awang né jani gelah matakon. Uling dija gén teh iba. Buka pesadané bibi déwa macilep ditu di balik kolamané Radén Galuh. Kénkén kena déwané. Sugra, Ratu sugra. Sugra. Titiang Dempu Awang niki wantah satia, misadia tiang ngiring Radén Galuh. Mon, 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 mon. Buka pesadané bibi, dadi suud teka cai uling ditu balik ka kolamané, bungut sini bujuh. Sawiréh tiang dados pragina, tur malih dados tukang suling niki tiang bujuh tiang niki. Oh, kéto. Inggih, Ratu inggih. Nah, yén cukup kéto, déwané, jani bapa matakon jani. Saja déwa ngaé bobot Radén Galuh. Jadi keraris melep ya bawah. Mirip marasa andel, mungkin rasa bangga. Inggih, Aji. Tiang mula ané ngaé bobot Radén Galuh. Risabun-risabun sakadi punika, raris mawali dados manusa Ida Awang, dadi Radén Mantri Jaya Semara. Ih, dadi jelema né. Nyén ciné? Singgih, singgih Aji. Titiang puniki, titiang wantah Radén Jaya Semara. Titiang mawit saking jagata. Tiang mriki sarengin niki punta. Tiang pacang nyangkepang rasa, nyangkupang rasa lawan Radén Galuh. Momodén saja kéto saja kena déwané. Kéngkéné jani nyak déwa tanggung jawabang né. Radén Galuh né. Inggih Ratu. Mangda nénten kasépan, mula niki tetujon tiang mriki, mapan tiang mireng sama sakadi puniki bisa malih. Nah, né jani Radén Jaya Semara, yén suba lantas ketemu kelawané pejatu karmané déwané, ditu déwa susan dadi bojog, kéwala yén kondén yén bakat, nu déwa mawak manusa, yén suba tepuk, yén tepuk, yén mau dadi bojog. Disibané suba nyak lantas nganten, ditu déwa dadi manusa, kénten terus. Isama suara sambari rika ring balé kamar. Mon, yan mula saja kéto, kénkén kena ibané jani. Déwa kénkén kena, mapan kéné aji mlukung. Lan jani jangkepang rasa, jangkepang ban rasa. Maduluran tresna pada tresna lawan Radén Galuh. Mén kénkén cening, nyak cening kén Radén Mantri apa tusing? Singgih aji. Tiang sampun sakadi punika runtuh baos aji. Duh kapan titiang tunda pariyatna. Sané mangkin tiang ngiring. Linggih aji sané mangkin. Sapunapi ja pulakalinyane, mangda cening ring garban titiang. Polih aji, sida lantas mawali tiang. Nyangkepang tresna, marabian sareng imbeli Radén Mantri. Nah, yan mula saja kéto saja kena di déwané, né jani lah. Nggih, marasang né jani pada, pada, pada. Pawiwahané pada gelah. Né jani jalan awiwaha jani. Ika raris, risapuné sida manunggal, I Radén Galuh, kelawan I Radén Mantri, sida jangkep makurenan. Inggih, semeton saudara sami, suksma yang ada di tengah acara, jadi wénten baos, menawi wénten kirang, ritatkala tiang atur-atur, tiang Putu Dirgantara, nglungsur geng ampura, tur suksma, antuk kawéntenan titiang sampun tumuli nagingin minakadi acara niki ring apresiasi sastra puniki. Pingkat, tiang parama santi. Om Santi, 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 Om.